نحمده ونصلي على رسوله الكريم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. Rohingya Investigation Team or zoriya añárar Rohingya mozlum ókkolor fokkóttun Bangali báiyaindór hañsé ekkán prosno, ekkán sowal. Sowal híyan ki buli hoilé, 1971 tó last final bosór, kintu híyar uddá bout age lóti góthona soli aiccé. Ki ki óilo, Pakistani hánadar bahíni ókkole, ziín niki Bangali koumor gura fuain, bura manúic, ar ze nijjoton, ze maiyafuaindór, mohíla ókkolor ze izzot loiyóre kéladula goijjé, tóile e ziníccín sóijjo goríyore, e ziníccín beggín nizor suké dekí, bout Bangali báiyain endilla asé, zará niki tarár hañsor góror juwan maiyafuaré rep gorér Pakistani hánadar bahíni ókkole, itará sai roiyé, dóijjo dóri roiyé, honó héndilla óiye né, héndilla bout femili endilla asé Bangalir, ziíne niki tarár maáre, tarár bóinaindóre Pakistani hánadar bahíni ókkole rep goijjé, bibinno zulum ókkol goijjé. Baade tarár áta gañt kuráiyore, taráre héçe mariyore félai diyé, endilla zulum ókkol goijjé, ar gúne sai roiyó niki, dóijjo dóri roiyó niki, naki tuáñra Bangali óle héndilla goijjó? Héndilla aró hoto kisimor zulum ókkol óiye. Iín beggún gorónor fore Bangali ókkole fainali cíddanto ki loiyé dé, añára e zalem koum, iínor loiyóre honóbabe óito no. Añárar dec, añárar hók, añára alada sai. Kiyólla goijjé dé? Uitará zulum goijjé dé, onniyai goijjé dé. Ziín niki Bangladec ar de Pakistánor itihásor kitab ókkol foillé héçe dahá za, product óiye dé Bangladecór, oçé none Islamabad zaiyóre, héntun none sil mari aiyóre, eçé Bangladecór maze, odore double price or maze, noóile híyattun aró beci, noóile híyattun aró hom price or maze, eçé none manúicottú ziníc ókkol kiniyóre há foittó. Héndilla bout kisimor road gañça, oçé Pakistánor ziín niki Mogoribi Pakistán hoó, héçe none dorkar nái, héçe hítara road gañça banar. Eçé Cék Mujib sáfoti aró bibinno MP óle ziyóttomma niki dorhás gorér, ke eçé none ki na hoó, manúic gari gura meçittún soliti hoctho ór, road gañça eçé na bicí dorhar, óine hítara ikká Mocírki Pakistán yáni Bangladec ehóne na óiye dé, héñtte tó Mocírki Pakistán accíl. Hé thaimor maze hítara ziníc híinoré ki goijjé? No goré. Hítara tarár Mogoribi Pakistánor maze zaá kissú gorá foré goijjé. Iín beggún saiyóre baade ze thaimor maze niki elekcon aiccé, zendilla ehón Imran Khan hoó dé uggúa lidar, zibá fura duniyair maze ehón bicí mochúr ói giyé goi, óine híbar loiyóre ze obosta óiye, thík same to same ei ekí obosta Cék Mujib sáf loiyóre goijjé. Akhirkar Cék Mujib sáfore kómota no de, kómota foonor bawujud. Tóile iín biyá kissú gorónor fore tó Bangali báiyain tuáñra ki goijjó? Añára Bangladec sorkaror zedún department asé, beggín loiyóre prosno gorír dé. Tuáñra hókolla tuáñra zuddó no goró, héñtte ki tuáñra ki atongobadi accíla? Héñtte ki tuáñra ki sontorac accíla? Thík héndilla añára Rohingyar samne, añár samne añár fure, añár samne añár hálaré, añár samne añár juan bóinoré rep goijjé dé, hoósor félai diyóre, añára hín dekí aiccí dé, añár samne añár gura báiyoré oinor maze mela maijjé, añár samne añár bura baforé zobo gorí diyé, añára iín beggún dekíyore aiccí dé, añár samne añár bura maaré bicí bura torika loiyóre baijjai dóijjaiyóre cóhid gorí félaiyé. Iín beggún añára dekí aiccí dé, añáráttu hétolla bóliyóre añárar musolmanor entekam añáráttu luwa foribó. Huzure Akram sallallahu alaihi wasallamor ekkán nam asé Muntakim, Allah pakor ekkán sifati nam asé Muntakim. Añáráttu entekam, hé Muntakimor añára ummot ókkol, hé Muntakimor añára ki bonda ókkol, tóile añárar uore hókum, añárar uore híyan Allah taalar torfóttun hókum ki, tuáñra tuáñrar ducmonor mukabela goró. Ziníc yían duniyar ze honó Islami eskolar ókkolóttun sógoi, malumat logói, mufti hozorat ókkol asé, Darul Ifta asé, zettú mone hoó tuáñra fotowa logói, ze musolman tuáñrar dháke asé, hítara zodi durbol ódde óile, tará zodi ducmonor loiyóre mukabelar maze borabor honókkan karwai gorí nofaredde héndilla durbol ói giyé óile, tóile hañsé kinarar musolman zerá asé, e Bangali báiyain ókkol, tuáñra fúni lo, zodi nizam mari táko, tóile tuáñra nizam mari táka yíano oforata. Tuáñra ekkán ehón forze ainore tuáñra torok gorór, zendilla ruza, hoj, nomaz tuáñra torok gorór héndilla. Tóile hé zagar maze tuáñrattún ki gorá foittó? Tuáñrattún gorá foittó de ki, ziyattór maze añárar maa boinaindóre añárar samne rep goijjé, zulum goijjé, beci bura torika loiyóre añárar koumoré insánor itihásor maze, insánor tarikór maze endilla honó kissá kaháni nái. Bura torika loiyóre zulum goijjé de híba zodi honó koum óile, Feraune nizor koumoré nógoré, héndilla Códdat Nomrute nógoré, héndilla añárar koumoré e Mog zati ókkol iíne, e Bormis govorment iíne añáráre ki goijjé? Zulum ókkol goijjé. Bormis govormentor nam etolla aiyédde hás goríyoré Mog zati iín Bormis govormentor bútore cámil óiyoré, héçiyar none jeneral boinné, héçiyar militarir bibinno, ki nam hoó, posting hítara hásil goríyoré, óde óde Borma govorment boni, óde óde zati ibáye añáráre zulum goijjé, sadaron pablik ó zati ibáye añáráre ki goijjé? Zulum goijjé. Aijja zulum goijjé de híinor ki añára ki tuáñra ze 1971 or maze suk háiyore dóijjo dóri nuaccíla, tuáñrar hók, tuáñrar entekam tuáñra loiyó, héndilla añárattú loibar hók nái, héndilla ki añárattú loibar hók asé né nái? Tuáñra añárar dórmor kitabor maze sógoi, tuáñra nizor gairotottún, tuáñrar boinaindóre tuáñrar zodi honi, tuáñrar samne honike zodi rep goródde óile, tuáñra híinottún zaiyóre, tuáñra nizoré nize ekkán báfi soóna, añár boinoré, añár maaré, añár hálaré, añár samne zodi rep goródde óile, aññí manúiccúa ki sontorasi óiyum né niki? Aññí zodi hítarar bodola lodde óile, añárar Ruáingga koume aijja híin gorídde, aijja hé zagar maze zará niki haze baze Ruáingga koumor hók loibálla buliyóre mehénnot gorér, aijja tuáñra beggún, hás gorí Bangladec sorkaror bibinno dipartmentor ziín niki kormosari asé, ítara miliyóre aijja añárar koumoré ze nuksan ín gorór, lekin Allah pakor fozole korome nofaribá. Fura duniya ek mikká ói zogói. Héndilla Huzure Akram sallallahu alaihi wasallam ek mikká accíl. Fura duniya ki nam hoó, Allar nobir ducmon ókkol, kintu tura gorí Allar nobir dustó ókkol accíl de, óde óde kiyamot foijjonto ei nobir dustó ókkolor ziín niki nam nicán asé, Allah pake izzotor sáte zinda rakíbo. Yáyo héndilla mumin ókkol zará niki Allar nam loiyóre nizor hókolla buliyóre mehénnot gorér, nizor maa boinaindóre nizor samne rep goijjé de, beizzoti goijjé de, nizor maa boinaindóre nizor samne zogora di félai de, mari félai de, nizor dud hádde adoijja sontan ókkol ziín niki asé híinoré zará niki oinor maze mela mari furai diyé, iín honó gufon hotá no. Yar age Bangali ókkol tuáñra beggíne zano, beggíne fúno, aijja añára Ruáingga zatiye híanolla buliyóre, añárar hók añára loibálla buliyóre, añárar bodola añára loibálla buliyóre, ziyattór maze añára tíyaiyí, añárar aijja sontoras óiyore, tuáñra dó e Mog loi miliyóre, tuáñra APBn fulic fors uggúa alada estara eçé añárar rifuzi kemot diyóre, baade añárar koumor ziín sontoras asé, zendilla tuáñrar koumor bútore 1971 or thaimor maze híyar dó age lóti riya, ziín niki razakar accíl, héndilla óde óde añárar koumor bútore ehón Ruáingga zatir bútore razakar asé, ziín niki ARSA baade oinno oinno jomat ziín asé, iín beggín ehón razakar ói giyé de, iín beggín dahá zar, yáni munafek ói giyé de. Iín dó beggún mili, tuáñra dó miliyóre, tuáñra añárar uore endilla zulum man goródde. E Allah, tui gowá tákis. Aijja añárar pegam yían añárar Bangali zati ólor hañsé foóñsai dir. Allah, añára tó bicí durbol, nofarir, lekin añára eddúr farir. Tui Allar hañsé añára foriyad zanai di farir. Allah, tui bisar goris, e koum iíne zodi Allah zodi ziníc iínottú norukédde óile, añára Allah taalar wasta dir, e Bangali zati, e Bangla sorkaror zedún niki kormosari ól añára Ruáinggar fisá foijjó, híya baade añára Ruáinggar bútore zeduggún niki munafiki goródde asé, tuáñra ito becar homot de Islami talimat ókkol zano, tóile tuáñra beggúnore Allar wasta diya zar, tuáñra Allaré manodde óile, tuáñra Allar nam loódde óile, Allah uggúa asé de yían zodi tuáñrattú yakin asé de óile, Allah ede añára tuáñra beggúnor hóbor zane yían zodi tuáñra buzódde óile, zanódde óile, yakin asé de óile, tuáñra Allar waste ziníc yíanottún suk hái táko. Tuáñra zodi Ruáingga koumoré honó saáijjo gorí nofaró, córiyote Muhammadiyar, yáni Allah pakor hókum baade córiyotor takaza yián de ki, ziín niki musolman tuáñrar hañsé kinara asé, tará zodi nehayot durbol ói giyégoi, ducmone bicí zulum gorér, tóile tuáñrar uore de forze ain, tuáñra none hítarar mukabela goró. Hé zagar maze tuáñra zodi híyan nogoródde óile, hom az hom añáráre tuáñra añárar halotor maze sári do, añárar loi tuáñrar loi honó ducmoni nái. Yar házaro, ki na hoó, házar házar bosór age lóti tuáñrar none ehsán ókkol añárar uore asé. Kintu ehónor thaimor maze añára hoóidir, zodi noódde óile añárar Ruáingga zati ókkol, ei hotá yián, eitarate, ei Bangali ókkole to añárar fisáli foijjé, mane añárar Ruáingga koumor bútore ziín niki añárar Ruáingga koumor dalal ókkol asé, munafek ókkol asé, híin loi eddo miliyóre añárar Ruáingga koumoré nuksan gorér, tóile tuáñra kini gorí Allah taalaré bisargán diyó. Incáallah, Allah taalaye joldittú joldi e koum iínor uore, e Bangali zati iín zodi basi firi nuaiyédde óile, Allaye tufan douk, bhumikompo douk, bibinno vairas douk, Allattú becumar elóm ókkol asé, becumar torika ókkol asé. Allah taalaye ze honó torika loiyóre e koum iínoré buzáibo, e koum iínoré jaza dibo. Kiyólla, añára añárar hók loidde, e Ruáingga zati, tuáñra hon femili uwá baki asó, hoó sai, tuáñrar maa boinaindóre zulum no goré dé, tuáñrar samne, tuáñra hon femili uwá baki asó, añár femili to baki nái, añárar gór-duar beggín céc gorí félaiye, hótom. Héndilla hozan asó, hótom no de, céc no de, beggúnor sáte óiye de no né? Óine, añára mozlum, añárar híkka Allah pake tawajju di roiyé, añára Allah taalar hañsé yakinor sáte añára ki goijjúm? Añára dua goijjúm. Zodi e Bangali koum iín, e añárar Ruáingga koumor munafek ókkol iín, zodi añárar Ruáingga fisáli zodi sári no dedde óile, tóile aijjó óti añára Allah taalar hañsé ki goijjúm? Dua goijjúm. Añárattú yián sára, Allah sára honíkka nái. Híya baade zibá niki Abdur Racid, Abdur Racide ek thaimor maze, Abdur Racid ite óiye de adá forainna, adá forainna bóle imanor hótara, adá dhaktor bóle janor hótara. Eite añárar Ruáingga koumor ziín niki boro boro activist ókkol asé, beggíne mili zuliyóre itare speakeror tor uore estemal goijjé de. Ite none añárar Ruáingga koumor zibá uggúa niki entekam loibolla buliyóre jamat uiththé, íbare dóngco goríbolla buli. Híya baade Ruáingga koumor bútore zibá niki Mistar Muhibullah sáb accíl, híbare none rastattún córai félaiye de, clear gorí félaiye de, mane cóhid gorí félaiye de. Iín óiye de beggún manúic iín. Hákikotor mosola óiye de ki, Mistar Muhibullah ziyóttor maze eçé koumottún direct live dec bidece zaiyóre rifuzilla buli haze baze haz goródde dikké, ziín niki koumor háin ókkol asé, hítarattún none fet horani dóri giyói, tarár bát to hótom ói zaibói, hétolla buli rastattún córaibólla buliyóre tará ekkán planning goijjé de ki, zibá uggúa niki Rohimullah, Rohimullah ne naki Ali Hosen attú zehóno nuaiyér, toi íbar áta none ARSA boniyóre, taake ek tiror maze nicán duwá ói fanir uwá. Tir maribó de uggúa ne, kintu age nicáni duwá. Ki? Añí ARSAr folana commander hoóidde, tui bála ói zagói, noóile tolla buli bála noóibo. Ek kisimor none mani janor fungki diyóre, domki diyóre, baade none ekkán none eçé Ruáingar bazaror maze, midiyar maze iya gorí félai, mani ARSAr torfóttu domki diyé, ARSAr zimmadar boniyóre, baade hoek din baade ki goijjé de, Mistar Muhibullahre cóhid gorí félaiyé. Óine? Híya baade ontún e ARSAr zoriyate eçé mamala beci hóraf ói zargói, hétolla buli ki goijjé? Baade none ontu uite ziba Abdur Rocid asé, Abdur Rocid itar uore to Allar lanot, ise beca beci maincór katal ite. Óine? Toi ite none hoódde, tuáñra hoódde, ehón hoódde basi aizogói, tuáñra firi aizogói, tuáñra fissá aizogói, tuáñra goródde hín sóiyi no, héng hoiyóre ite hottó lanoti insan. Ei Kuran Córifor ayat ibáye ite boyan goijjé de, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Héng hoiyóre tuáñra none bálaire tuáñra taawun goró, hókkore tuáñra taawun goró, buraire tuáñra taawun no goijjó. Héng hoiyóre Allah pake endilla hoódde hoiyóre, híte jihadottu inkar goródde, híte none musolmanor Islamor rokká goródde uggúa jomaat uiththé de híinottú inkar goríyore, maincóre híkka mail gorí, hé andazor maze buzáiyore maincóre mana goródde, meherbani gorí tuáñra firi aizogói, tuáñra ehón óile buzíbolla kucíc goró, héng hoiyóre iya goríyore baade tarár gurúfor maze e Abdur Rocide ki hoiyé, añára hoóde inor hoóde ehón bebosta gorír, tuáñra hoóde toiyar ói táikko, héng hoiyóre baade añárar Ruáingga koumor zibá niki ARSA jomaat asé, híbar mukabelar maze Bangladecor ref, APBn fulic, iín beggún miliyóre zero pointor maze international kanunor hélaf goríyore, baade ki na hoó, beca beci héçe ARSA asé, héng hoiyóre giya goríyore ki goijjé de, becá beci sádaron maincóre foijjonto hóti goijjé dé asé. One goríyore gelgói, ARSA-r eçé Bangladecór maze honó ham nái. ARSA ye honódin Bangladecóre honó kisimor hótiyo nogoríbo. Tóile hé zagar maze ARSA-r decór maze ARSA asé, hé zagar maze aijja tuáñra entú tákiyore, tuáñrattú hon tokolif, añára Ruáingga koumor munafek ókkol adde, Bangladec sorkaror ziín niki eçé ham goródde añára Ruáinggar fisá foijjó, iínor maze sorkar odde involve asé dé no né? Tóile meherbani gorí tuáñra iín nogoríyore, tuáñra ki nahó Allar waste fistá ói zogói, yián barbar hoó zar. Híya baade Abdur Rocide zibá planning goijjé híbar maze tarár nozoror maze to ARSA ehón giyói giyói, komzur ói giyói, hótom ói giyói. Accá, iín tarár héyalor maze, munafek ókkolor héyalor maze. E mozur maze kilif arekkán lama zaibou, yián beci lamba ói giyói. Assalamu alaikum.